Bismillahir Rahmanir Rahim. Mui onorár sámne 59 nombor Suratul Anfal onorár sámne mui boyan goijjóm. Ehón onorá fúno, وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوف إليكم وأنتم لا تظلمون. Allah subhanahu wa ta'ala tarfore ki formar? وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة. Ítaralla buli tuáñra toiyari lo, ziddúr faro híddúr kuwot mede. Kuwot hoite hí zamana híbar mede tir accíl, tolwar accíl. Ehón zamana íbar mede yadde mizrail óite hár kessú íbar mede dahél. Kuwotore tuáñra toiyari lo, ziddúr faro híddúr. Cókti bano tuáñra. ومن رباط الخيل, gúrsuwari. Hílla gúra ókkolore, hí zamana mede gúra, hí zamana íbar mede pelen óite loi hár kessú. Iínore tuáñra, iínore hótom goríbolla, iínottú bodola loibolla tuáñra ki lo? Toiyari lo tuáñra. ترهبون به عدو الله وعدوكم. Iínor zoriya tuáñra Allar ducmon adde tuáñrar ducmonore ki goríbolla? Dor lagaibolla. وآخرين من دونهم. Yar baade yó aró hórukkún asé manúic, ziín tuáñrar ducmon. لا تعلمونهم, ziínore tuáñra nozano. الله يعلمهم, Allaye zane de. Hín honnún? Munafikin ókkol. Iín yó dora moton, híllan gorí tuáñra kuwotore ki lo? Toiyari lo. Yián Allar hókum. Hámahátu mukabela goitté dóre toiyari hámaha lowa foribó. Tarfore Allah, وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوف إليكم. Tuáñra ze kessú Allar rastar mede hórca goríba, í toiyari iín loite, híyottar mede Allaye tuáñrar tara fura fura bodola dibó. وأنتم لا تظلمون. Tuáñrare honó zulum gorá zaito no. وإن جنحوا للسلم فاجنح لها. Zodi se sulalla buli, sula goríbolla tará zúki foredde óito gele, í kafer iíne, tui híballa zúki foro dóre, tui yó zúki dogói. وتوكل على الله, tui Allar fore yó tawakkul goró. إنه هو السميع العليم. Hámaha íba beci fúnoiya, beci zanoiya. وإن يريدوا أن يخدعوك, zodi se sula buli hoiyé de tuáñre dúka dibálla ítara saádde óito gele, فإن حسبك الله, hámaha Allah óilde tolla kafi. هو الذي أيدك بنصره, híbaye tore hore Allar modot loi tore ki goijjé re? Modot goijjé híba. وبالمؤمنين, mumin ókkolor yadde tore modot goijjé. Allaye kafi tolla buli, Allaye hítara ki loibo? Mukabela himme tore ki dibo? Tore sáñt dibo. وألف بين قلوبهم. Hítarar kolobor dormiyan Allaye hore milai diye. لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم. Tui Muhammode zodi se yó zominor mede zeto kessú asé beggún hóssa goitté yó tarar kolobor dormiyan tui milai di no faitte. ولكن الله ألف بينهم. Lekin Allah subhanahu wa ta'ala tarar dormiyan milai diyé íba honna? Allaye milai diyé í Kuran íbar maiddome. إنه عزيز حكيم. Híba óilde ki beci zobordos hékmot wala. يا أيها النبي حسبك الله. Ó nobi, tolla buli Allaye kafi. ومن اتبعك من المؤمنين. Ar tor zitara etteba gorer, í Allar kitab íba loi ziyadde tor etteba gorer de ziín asé muminin ókkol, iín yó tolla buli kafi. Tarfore ziyadde Allah subhanahu wa ta'ala, يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال. Ó nobi, tui mumin ókkolore ketalor fore tui ki gor? Uska. Hítarare ketal goríbolla hoó. إن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200. Zodi se tuáñrar bútottún 20 zon sobor gorí odde óito gele, 200 zonor foti tuáñra galeb óiba. وإن يكن منكم 100 يغلبوا 1000 من الذين كفروا. Tuáñrar bútottún zodi se 100 zon odde óito gele, kafer ókkolottún 1000 zonor fottún galeb óit fariba. بأنهم قوم لا يفقهون. Kiyá iín óilde ki obuz koum, nobuzé de híllan koum iín. الآن خفف الله عنكم. Ehón Allah subhanahu wa ta'ala tuáñrattún ki gorí hálka gorí di félaiyé. وعلم أن فيكم ضعفا, tuáñrar bútore komzur asé de yían zani faijjé. فإن يكن منكم 100 صابرة يغلبوا 200. Zodi se tuáñrar bútottún 100 zon sobor gorí ódde óito gele, 200 zonor fottú ek zonor mukabelar maze dui zon. 200 zonor fottú ki óit faribá? Galeb óit faribó. وإن يكن منكم 1000 يغلبوا 2000. Zodi se tuáñrar bútottún 1000 zon ódde óito gele, 2000or fottú galeb óit faribó, بإذن الله, Allar hukum loi. والله مع الصابرين. Allah óilde ki sobor goríya fúañti. Allah subhanahu wa ta'ala ki hoór, tarfore fúno, inor maze tafsili boyan onora fúno. Allah subhanahu wa ta'ala ki hoór ere maze, وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة. Ziddúr faro híddúr tuáñra kuwwotor zomo, kuwwotor istidad lo, toiyari goró. Í kaferin dairek kono mukabela no aiyé, onora fura Kuranore só mutala, foila dawot diyé, dawot donor baade í din no mane, zine diyé aró ki goijjé, mumin ókkolore decótti bair goijjé, Allar nobire bair goríbolla kosdo goijjé, ar wada hátore turi diyé, íin, tarfore diyé de í ahérir maze, ahérir maze aibore ína. Ahér diyé tome dec faiba, ya faiba, tarfore diyé de mukabela aibore. Híin Allah buli doro gorí kuwwot, zenni Allar nobire Mokkar maze saite hono zagar maze jihador hukum no de, illa Modinar de ekkán ekkán zaga dibare, tarfore diyé de ki goijjé de inore. Allaye kuwwot joma gorí de, tarfore inor mukabela goríbolla hoiyé de. Hér maze ki hoiyé? Take inor zoriya Allar ducmon adde tuáñrar ducmon. Dusra inor elawa zin dusra munafikin asé, zinore tuáñra no sino, no zano. Soya Allar nobir fúañti zindigi gorédde, Allar nobiye no sine. Ehón bái inokkol, añára ze sáhaba ókkolor nam dóri adde hotá hoór, Kuranor maze honíkkar nam no aiyé, sifat diyére Allaye hoór. Iín óilde idikká sifat, iín muminor sifat. Idikká sifat, iín munafikinor sifat. Idikká sifat, iín kafer ókkolor sifat. Sifat diyére honíkkar nam dóri adde honó zagar maze nái Kuranor maze. Ó bái inokkol, ehón añára ze sáhaba ókkolor nam dóri adde hotá hoóir, dahottí nobiye táidde no sinedde manúic uggúa, añára keéngori ibá sáhaba na, añára keéne zani? Óite fare ibá kafer, óite fare ibá munafek, óite fare mumin, añára no sini. Hétolla buli híinor maze añára hotá no hoi, Allaye beggún ki gorí dibilla añárallá? Allah subhanahu wa ta'ala Kuranor maze hon hon maincé iman ainné de, híinor sifat boyan goijjé, híinore jonnotor bacarot diyé. Honíkkare háles gorí jonnotor bacarot honíkka nobiye no de. Te ehón só, zinore Allar nobiye no siner, hítara Allaye sinedde, tara Allaye zane de. Tarfor Allaye ki hoór, aró uggúa ayator maze ki hoór, onora fúno. Allaye hoódde, وممن حولكم من الأعراب منافقون. Tuáñrar ate face hoóre horukkún munafek ókkol asé, Arabi ókkolor maze. Arab hoóre gañor manúic. Gañor maincór bútore yó horukkún hoóre munafek asé. ومن أهل المدينة مردوا على النفاق. Arab mani hono Arabi no. Arabi uggúa alok jinis, Arab uggúa alok jinis. Arab hoódde gañor manúic. Gañor maincór bútottu horukkún الأعراب أشد كفرا ونفاقا وأجدر ألا يعلموا حدود ما أنزل الله على رسوله. Arabi ókkolottún, Arabi in munafekor maze beci sokto, kufurir maze beci sokto. Yián beci laek hotá óilde Allar nobir fore ze hudud ókkol Allah subhanahu wa ta'ala lamai diye, inore no zanonor karone. Yáni kitabor maze ze Allaye corai hudud ókkol lamai diye, inore no zanonor karone tara ki boni giyói? Kufurir maze sokto boni giyói, nefakor maze sokto boni giyói. Yá yó, añára yó zodi se no zani de óito gele, añára ki óiyum biya? Inor maze sokto no zanonor karone. Hétolla Arab ókkolor uggúa mokula asé de, الناس أعداء لما جهلوا. Zin itara ki, zin no zane hínor maze ki itara ducmoni, ducmoni raké hín asé. Hétolla Allaye Kuranor maze ki, بل أكثرهم لا يعلمون الحق فهم معرضون. Aksar maincé inore hókore no zanonor karone tara hóre bad di feli de. ومن أهل المدينة مردوا على النفاق. Modinabacittu yó horukkún hoóre nefakor maze atki asé, inna asé. Cóhor Modina wala bútore. لا تعلمهم, zinore tui no zanos. نحن نعلمهم, Allaye hoódde añí zanir hínore. سنعذبهم مرتين. Añí hínore duibar azab dim añí. ثم يردون إلى عذاب عظيم. Fir hínore dhoóñr azabor torof rod gorí diya zaibo. Tarfor Allaye ki hoó, وألف بين قلوبهم. Allaye tarar kolob ókkolor dormiyanor maze milai diye. zin mumin ókkol asé, iínoré keéngorí, zin ducmoni hálotor maze zindigi goijjé de manúic iínoré keéngorí milai diyé só Allaye. Allaye hoór tarár kolbor dormiyan milai diyé, لو أنفقت ما في الأرض ما ألفت بين قلوبهم. Zodi tui zominor maze zeto kessú asé, iínoré tui hórca goitté, tarár kolbor dormiyanor maze tui milai di no faittí. Tóile malor zoriya milai di no fare, nobiye milai di no faribó. Tóile ki onora deikkó, bout zone hánar zoriya ki ói zagói, dustó hoóla, zettót maze háito no faribó, arekbar ducmon ói zagói. Hétolla malor zoriya honó dustigiri no. Iín Allaye í kitab ibá diyé de, zibár zoriya mumin ókkolor kolob, híinor sifot ókkol Allah subhanahu wa taala boyan goríbo. Tarbare ki hodillang, رحماء بينهم. Híinor afosor maze ki raham dil, ekzon loi ekzon raham dil. Tarfore ki ada, محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار. Kafer ókkolor fore sokto tarin, beci sokto. Tarfore ki tarár dormiyanor maze raham dil wala. Híllan gorí Allaye ki gorí dibille, milai di feli diyé. ولكن الله ألف بينهم. Lekin Allaye tarár kolbor dormiyanor maze ki gorí diyé, milai diyé. إنه عزيز حكيم. Híba óilde ki beci zobordos hékmot wala. Denne aró uggwá ayator maze Allah subhanahu wa taala í koumor, Makka koumor hálotor, foila hálotor zikir gorér, tarfore foror hálotor maze diyadde ítara Kuran ibár zoriya ki ói giyói onora Allaye só. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. Allaye hoódde tuáñra beggúne miliyadde. Ei foila Yuhudi Nasara óite beggúnore dawot diyadde aiccé, tarfore beggúne miliyadde hoóre Allar kitab ibáre, Allar hábil ibáre tuáñra mozbutir sáte dóro. ولا تفرقوا, tuáñra firka firka no óiyo. واذكروا نعمة الله عليكم, tuáñrar fore Allaye ze ekkán niyamot diyé, yiánor yadgari goró. إذ كنتم أعداء, tuáñra ducmona ducmonir maze accíla. فألف بين قلوبكم, tuáñra kolbor dormiyanor maze Allaye ki gorí diyé, milai diyé. Ehón báiyain ókkol, añára zin ekzon loi arekzon loi hotábattar maze mil nái, añárar koumor hálot onora dekór. Allaye iínoré milaibolla uggwá formula di fare añárar hañsé. Híba óilde ki Kurane Karim. Ibáye zoise añára zoise loidde óito gele Allaye ibár zoriya añárar dilor bútore ki gorí dibo? Milai dibo. Buzí edde ki gora foribo? Amol goridde óito gele Allaye milai dibo. فأصبحتم بنعمته إخوانا. Tuáñra hoóre í niyamot ibá loi tuáñra bái bái boni giyói tuáñra. وكنتم على شفا حفرة من النار. Tuáñra jahannamor gaddar kañsar maze accíla, oinor gaddar kañsar maze. فأنقذكم منها. Allaye tuáñra basai feli diyé. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. Edikká Allah subhanahu wa taala tuáñralla híba ayat ókkolore kúli kúli boyan gorédde, taake tuáñra hedayet faibolla. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير. Tuáñra bútottún uggwá umma ón sai, umma. Yar agottí añára foriyadde aiccí, umma hare hoó, ومنهم أمة يهدون بالحق وبه يعدلون. Zetará hók ibá loi ki goré, maincóre hedayet goré, rasta dehá ibá loi. Hók ibá loi, ar ibá loi ki goré, insaf goré, adol goré. Iín óilde ki umma, tuáñra bútottú uggwá ummot ón sai, يدعون إلى الخير, ibár torof dawot dere, bála ibár torof dawot dere. Hílla jamaat ówa foribó tuáñra bútottún, ويأمرون بالمعروف, marufor hókum gorere, وينهون عن المنكر, ar munkarottún ziín Allaye nafosón gorere híllan cis ókkol ere boyan gorí diyé, iínottú ruhére híllan manúic táa foribó. وأولئك هم المفلحون, itará óilde yóttu maze ki óibo? Kamiyab boni zaibo, kamiyab óibo. ولا تكونوا, illan jamaat hámaha táa foribó. Duniyar maze í jamaat ibá táito mone hoilé tuáñrattú ki gorá foribó? Í Kuranor torof dawot doiya, balair hókum goriya, munkarottún, háraf kamottú ruhóiya, illan manúic táa foribó, tóile tará kamiyabi manúic. ولا تكونوا كالذين تفرقوا, utarar moton no óiyo, ziíne hoóre firka firka ói giyói. Tarár hañsé Suratul Bayyinah maze añára foriyadde aiccí, وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة. Tarár hañsé bayyina aiyónor baade, Allar torofottú Rosul aiyónor baade, í pak saf kitab ibáre telawot gorónor baade tará firka firka ói giyóre Allaye híinor moton no óibolla mana gorér. واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات. Tarár hañsé bayyinat aiyónor baade tará ektelaf goijjé, í ektelaf no goríbolla mana gorér añáráre. Lekin añárar moloi ókkole ki goijjé, hádisor name, í Allar nobir name hodillan Kuranor berudde hádis aní félaiye, اختلاف العلماء رحمة bóle. Auzubillah, Allaye ektelaf no goríbolla hoór, horókkun maincé yar agottí gorí edde hála ói giyói, híinor moton no goríbolla buli hoór, lekin itara hoódde ki rahámot buli. Auzubillah. وأولئك لهم عذاب عظيم. Itaralla buli ki bicí ki asé? Ektelaf goró. Onoralla buli ki asé? Bicí dhoóñr azab toiyar gorí raikké Allah subhanahu wa taala. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه. Zedin diyadde cehera ókkol dóla ói zaibói, ar horókkun cehera hala ói zaibói. فأما الذين اسودت وجوههم, zitarar cehera hala ói zaibói, tarare ki hoibo? أكفرتم بعد إيمانكم. Ki tuáñra imanor baade kufuri gorí giyóre? فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. Tuáñra zin kufuri goijjó, híinor mazé Allar azabor moza buzó tuáñra. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله. Zitarar cehera dóla ói zaibói, itara Allar rahámotor mazé óibo, هم فيها خالدون. Hér mazé hámica hámica tákibo. Allaye tarfore, تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق. Iín óilde Allar ayat ókkol, añí tuáñr fore, añí Muhammod, tuáñr fore añí hókkor sáte añí telawot gorídde, وما الله يريد ظلما للعالمين. Allaye jahanwalare zulum no goré. Tui illan goille keéngorí tui basit faribá, keéngorí cántir mazé táiba, keéngorí tuáñra jamaat ki táibo, kamiyabir mazé táibo, Allaye beggún boyan gorí der. Boyan gorí dibare añí no manidde óite gele, añí torika híba ektiyar goijjé óite gele, añár hórabi, Allar hórabi no. Allaye beggún wazahator sáte beggún ki gorí der? Boyan gorí der. Te báiyain ókkol, Allah subhanahu wa taala, Allaye, í Allar nobiye Kuran ibá anibare, Kuran ibár boyan koumor sámme dibare, zin dase ducmoni hálotor mazé accíl de koum híin, hondikka ói giyói onora híyan meso, Muhammadur Rasulullah. Muhammod hoódde ibá ki? Allar Rosul. Sóiya Muhammadur Rasulullah, yá ekkán zagar mazé aiccé de yá. Ér mazé hono la ilaha illallah nai, lekin añára ki milai edde fori. Iín nai Kuranor mazé, foittó zagar mazé degói, شهد الله أنه لا إله إلا هو. Hér mazé la ilaha, Allar nobiye zibá dawot di híba ki cúde la ilaha illallah dawot dile. وإذا قيل لهم إنهم كانوا إذا قيل لهم لا إله إلا الله يستكبرون. La ilaha illallah hoó gele tará borai goittó. Hér mazé milai edde nai, lekin añára milai edde uggwá din banai féli. Ibá foille mumin ói zargói, subhanallah. Foille mumin óiba Kuranor mazé hono mikká nai. Bolke zitara gale hoó, Kuran ibár mazé no aiyé, iínore Allaye munafek hoiyé. ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين. Zitara gale hoóiye, añára Allaré yó mani, ahératoré yó biccác gorí, en zitara hoóiye tará mumin no. Bolke ki gorá foribó? Allaye zeén hoóiye héen mozin, héen mozin iman ana foribó tuáñttún. Hílla híllan gorí iman ani biccác gorí, híin loi duniyar mazé eslah kaim gorá foribó. Allaye din diyé tuáñra híinottún. Horme ki hoóiye? الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. Allaye torika ibá bade dite. Torika ibá mozin añárattú za foribó. Allaye gaibor torofottún ze ayat ókkol lamai diye, iínor sáte iman ani, iín loi duniyar mazé eslah kaim gorá foribó, koumor sámme iín boyan gorí edde eslah kaim gorá foribó. Ar din Allaye diye iínottún hórca gorá foribó. Ar tuáñr torof zibá nazil goijjé, yáni Kurane Kerim ibár sáte iman ana foribó, yar agor kitab ókkolor sáte iman ana foribó, ahérator sáte yakin gorá foribó, tóile manúic iín kamiyabi. Enne gale hoilé no óibo. Ibáye zeén zeén hoóiye héen héen zani edde biccác gorí ibár mozin ki gorá foribó? Eslah kaim gorá foribó. Yián óilde imanor torika Allaye batai diyé. Tarfore ki محمد رسول الله والذين معه. Muhammod hoódde ibá Allar Rosul, híbar fúañti ziín accíl iín أشداء على الكفار. Kafer ókkolor fore bicí sókto iín, رحماء بينهم. Tarár dormiyanor mazé afosor mazé rahám dilwala. Ezzone ezzonore rahám goríya. Ó báiyain ókkol, aijja añárar bútore iín nai re, wajá ki? Añárar bútore Kuran nai. Bolke Allar nobir uore ki, فبما رحمة من الله لنت لهم. Í rahámot ibár zoriya tui norom óiye de tarálla. ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. Tui zodi se bozzuban óite, فظا غليظ القلب, kolob doro óito, tor dhákotti manúic beggún dháito goi. Í Kuran ibár zoriya Allar nobire norom goijjé re. E Kuran ibá añárar bútore nái. Yiánor zoriya añárar bútore ki ói giyói? Bái báiye ki maramari, dóradóri, ektelafat, tarfore ki, oinno koumollai, oinno yallai rahám dilwala. تراهم ركعا سجدا. Tará dekíbare hámica ruku gorí adde sóida goríya. Keéngorí? Ruku goríya, sóida goríya. Iín uggúa ruku uggúa din banai félaiya, uggúa din. Ruku goríya mani hár woktor maze Allar hotá fúinle moton manoiya. Híllan dekíba. Hoiyéne dac gorí ki goríbo? Tará mani dibó goi. يبتغون فضلا من الله ورضوانا. Tará hár woktor maze Allar torofottún, Allar fozolore talac goríya, Allar razamondire talac goríya. سيماهم في وجوههم من أثر السجود. Tarár cehérar maze tui dekíbare ki sóidar asor, yáni manoiya ókkolor uggúa norom táke, cehérar torbiyotor maze norom táke, norom dilwala, hár woktor maze cehérar maze nizor bútore enkesari, híllan dekíba. Guccáwala no, yawala no, bagawot goríya no. Híllan cehérar maze, sógo ehón sógoi. Cehérar maze halazot bani, dinor zoriya, sógo híne el lombor óile Kuran inkar goríya, hár woktor maze ki, sob kissú goríya. Lekin zitara Allar hotá mani asé, honódin híllan guccá yar maze híllan no óibo. ذلك مثلهم في التوراة. Iín óile ki tarár mesal Tourator maze. Tarfore aró ayat asé, hín no lamba ódde yián maze, aró sifot só tarár. Í zin Allar nobir fúañti assíl iín. للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم. Ó fuqarai muhajirin, ziínore hoóre tarár decóttun bair gorí diya giyé. وأموالهم, tarár malottun bair gorí diya giyé, tará iman ainné de híyanolla buli gura Makkar zominottun tará bair gorí diya giyé. يبتغون فضلا من الله ورضوانا. Allar fozolore tará talac goríyadde, Allar razamondire talac goríyadde, talac goríyadde tará ki goijjé, híyanore ektiyar goijjé tará. Decóttun noli dile noli dimmo, honó osubida nái. Toóu Allar din ibá añáttu ki gorá foribó? Palon gorá foribó, Allar din ibá mana foribó. Héen hoiyédde tará ki goijjé? وينصرون الله ورسوله. Allah de Rosulore ki goijjé? Modot goijjé aró. أولئك هم الصادقون. Allah iínore hoódde sócca manúic iín. والذين تبوأوا الدار والإيمان. Ar zitara iman adde górore ki banai loiyé, thíkana banai loiyé, من قبلهم, itarar age. Mani Mokkawala aibár age Modinabaci hotá hoódde. Zitara itara aibár age lotun gór adde imanore thíkana banai loiyé, يحبون من هاجر إليهم. Hítarar torof híjrot goredde hínore muhábbot gore tará. Hítara mikká manúic aiccé hínore muhábbot gore, ولا يجدون في صدورهم حاجة. Tarár sínar maze honó moksud nái. Nofar tará. مما أوتوا, ziín difélle tará. Nizor mal ókkol, nizor yah ókkol difélle de híyanor maze honó ekkán taráttun moksud nái. ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة. Tará nizor nofsor fore tará torji de, zodi se tará halot bura ódde óito gele, tará lóti háibolla no táileyo, utará torji de. Ehón añára híllan no. Añí foila gole loiyum, tarfore maincóre diyum be. Tarfor Allah subhanahu wa ta'ala ki hoór? ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. Ze nizor nofsor herosottún ze basit faribó, iín óilde ki re? Kamiyabi re. Tarfore Allah subhanahu wa ta'ala tarfore ki formar, onora fúno. Tarfore ki hoór? يا أيها النبي حسبك الله. Tarfore hoódde Allah subhanahu wa ta'ala, ما كان للنبي أن يكون له أسرى. Nobilla bili jaiz nái, híballa horókkun koidi tákon. Í Gozwaye Bodoror maze ziyadde taráre kotol goronor baade horókkun maincóre baní feli di. Í baní felanor baade tarár mutaallek mocuwara soille, horókkune hoódde kotol goró, horókkune hoódde ki inore kissú firiya diyadde adi fel, mane ki eri di felo. Ehón Allar torofottún híbare ki hoór fúno. ما كان للنبي أن يكون له أسرى. Nobilla bili jaiz nái, híballa ki koidi tákon. Mane ki bondo goijjá honókkun bana koidi tákon, yián jaiz nái. حتى يثخن في الأرض. Yahá tak ke zominor maze doro gorí ki hínore kúñri di. Mane Allar moksud óilde halas, inore foila zettar maze faiyó doro gorí kotol gorí di felo. Kotol goron Allar moksud accíl. Lekin itara ki goijjé, koidi hínottún fidiya loiyadde tará cúri di feli diyé. تريدون عرض الدنيا, tuáñra duniya kissú samanore sódde, والله يريد الآخرة. Allaye saádde ahératore, inore doro gorí kotol gorí ahératore saádde. والله عزيز حكيم. Allah óilde ki zobordos hékmot wala. لولا كتاب من الله سبق لمسكم فيما أخذتم عذاب عظيم. Zodi se Allar torfóttun kitab uggúa sabakot noóito, tuáñra ziín loiyó, iínor maze bicí dhoóñr azab foóñsito. Itará fidiya loiyé de zibá sóri di félaiye. Yiánor maze zodi se Allar torfóttun uggúa kitab noóito, kitab mani, ere maze, "واعلموا أنما غنمتم من شيء فلله خمسه" buli zibá ayat nazil goijjé gonimotor malore háibolla. Yián zodi se Allaye nohoóito, itará ziín loiyé, iínor maze dhoóñr azab foóñsito. Allar torfóttun agottí hoóiye híyete bare, Allaye ki gorí dibile, maf gorí dibile. "فكلوا مما غنمتم حلالا طيبا." Mi tuáñrare ziín gonimotor uore diyóm, iínore tuáñra hó, iín óilde halal, iín óilde pak saf. "واتقوا الله", Allar taqwa ektiyar goró. "إن الله غفور رحيم." Háma Allah óilde bicí maf goríya, bicí ador goríya. "يا أيها النبي قل لمن في أيديكم من الأسرى إن يعلم الله في قلوبكم خيرا يؤتكم خيرا مما أخذ منكم ويغفر لكم والله غفور رحيم." Ó nobi, tui hoói do, tuáñrar átor maze ziín asra ókkol asé, ziínore tuáñra tiañ foisá loiyadde, edi féllo, iín asra iínore hoói do, "إن يعلم الله في قلوبكم خيرا." Zodi se itará hoóito sádde, "Walla, añára hore iman aní féillum, eén goittám, tuáñra tiañ iín noloitá, eén teén hoóidde, zettáme hotá hoór", Allaye tará hoódde ki, zodi se Allaye tuáñrar kolobor bútore bálai asé yián zanedde óito gele, tuáñrattún "يؤتكم خيرا مما أخذ منكم", tuáñrattú ziín luwa giyé híyattú bára bálai Allaye tuáñrare dibó. Iínor bodolamme tuáñrattú ziín tiañ foisá loiyé fidiyar bodolamme híyattú bára dobol dibó Allaye. "ويغفر لكم", Allaye tuáñrare maf gorí dibó. "والله غفور رحيم", Allah óilde ki bicí maf goríya, bicí ador goríya. "وإن يريدوا خيانتك", zodi se toré héyanot goríbolla saádde, mani ki, enne eén teén hoóitoi, tiañ foisá noloiyadde, híddurumme tuáñr sammoti daibogolla, debogolla, yián saádde, héen odde óito gele, héyanot goríbolla saádde óito gele, "فقد خانوا الله من قبل", híyar agottí hore tará ki goijjé? Héyanot goijjé. "فأمكن منهم", hí tarare tomkin diyé Allaye. Yar agottí wada hélafi ókkol goríyadde tará ki goijjé? Héyanot goijjé. Tuáñre tomkin diyé, dóribolla ki diyé? Tuáñre tomkin diyé. "والله عليم حكيم." Allah óilde ki bicí zanoiya, bicí hékmot wala. Tóile báiyain ókkol, iín óilde Allar ayat ókkol, iínor maze onorá ki goró, báfa sinta goró, iínore buzíyadde añára nizor amolor maze aní, Allah subhanahu wa taala iínor zoriya añárare ki diyé, ki ki neemot ókkolor wada diyé, iínore hásil gorí beggúnore toufik. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.